omuny'ishengyero ahabwa disiturikiti ya Rubanda, Honourable Akampurira Mbabazi Prossy, ashabire eminyeeto okureka kwegomba abagaiga batakashomire ahu barabire. Agambire ebi eizooba rya nyomwebazo aha kuhendera kwa training y'abasikawutu eyatandikire eizooba ry'Ogwakana gw'esande ehweire. Omu training egi, amashomero abiri ga purayimare hamwe n'amashomero ana ga sekendure gagyetabiremu. Amashomero ga purayimare getabiremu harimu eishomero rya Kigezi Greater Junior Primary School, Kisiizi Primary School, goona nigashangwa omu igomborora rya Bufundi, eishomero rya Bubare Secondary School, Nyaruhanga High School, St Andrews Secondary School hamwe na Bufundi College omuri Kakyerere. Omubare gw'abeegi guringana 178 betabire omu training egi kandi 94 babaire bari aboojo obwe 84 bari abaishiki. Arikugamba n'abaturage aha kishaayi kya Kabirizi Playground ahu omukoro gubaire guri, Mr Munyambabazi Robert, ogu ni District Commissioner for Scouts, ayorekire obutashemererwa oku abaana hamwe n'amashomero gatejumbire omuri egi training. Munyambabazi atungire orukumu akesharingo ka batica nk'enshonga emwe nkuru etumire abaana batayetaba omu scouting egi. Ayongyire agira ngu tibabaase kutunga esente zoona nagwakuba shiringi 100 okuruga omu minisitule y'eby'obwegyese hamwe n'emizaano. Amaziina nibanyeta Norbert Munyambabazi, District Scout Commissioner, Rubanda District. Twine egi camp hanuya ahari Kabirizi Playground. Ekitumire twagira egi camp n'okugira ngu buri taamu ya kabiri nitugiraho scouting competitions aha national level. Twaba tutakagira aha national level nitubanza twaronda suitable scouts from different schools abu turikweta patrols. Ezo patrols nituba nitwenda ez'abahara hamwe n'ez'aboojo. So nka district nitubanza twayeta amashomero g'omu district gabuganire aha, then turonde abasinga abandi, eishomero erirabanze n'erya kabiri n'erya kashatu niryo turikutwara gakaza kurepresentinga, gakaza kujwekyera district aha national level. Abasikawutu abu twine n'abarikuruga omu secondary schools na primary schools. Aba secondary schools nitubeeta Venture Scouts, aba primary schools nitubeeta Junior Scouts. Challenges ezi turikutunga nka Rubanda District Scouts, of course ni nyingi. Ey'okubanza n'okugira ngu niho district etandikire, ahabw'okugira ngu niho etandikire, titwine camping ground nka district. Ahakuba ekishaayi eki twine n'ekya primary, Kabirizi Primary. Kwonka buriijo nitwenda kubasiima nka Kabirizi Primary administration ahabw'okugira ngu batwire nibatuheereza ekishaayi tukakoreramu activities zaitu. Ekya kabiri, amashomero, n'obu tukozire sensitization omu mashomero, kwonka amashomero tigakeetabire omu bi scouting erikukora. Ahabw'okuba amashomero amaingi ku turikugeeta banga kusindika abaana. So egyo nayo ni challenge okwayo. Then endiijo n'okugira ngu of course nka Rubanda ni mpango, ahabw'okugira niho district etandikire, nkaitwe abasikawutu kuza kutambura okaruga nk'omu Rubanda okaza za Bufundi, okaza za Nyamweru, nikiba kigumire ahabw'okugira nituba tutaine ntambura. Tumusiime Caroline hamwe na Lucky Blair, aba n'abasikawutu kuruga aha ishomero rya St Andrews Senior Secondary School hamwe na Nyaruhanga High School, bagize ngu batungire obukugu bw'amaani oburabaase kubayamba nyentsya. Tumusiime Caroline, St Andrews SS Rubanda, Ibugeti 8, Year 8. Eki nyegire omu kampu, nyegiremu okwetwaza gye nk'omuhara, nkamanya eky'okukora ahabw'okuba tubaire twine ba afande abararabamu mukiro. Ekyo nyowe kyanyegyesize kwetwaza gye naaza ahantu hariho abantu. Kyanyegyesa oku okubihevinga naaza omu bantu. Ekindi eki naayegire n'okugira amaani kumanya ngu eki turakora kyona kiine omugasho ahariitwe ahabw'okuba nantariikiriza ngu turabaasa n'okusinga, kwonka God has made it. My message to those who missed this camp, seriously, I say that they missed a lot and a lot. For example, they didn't get the, in scouting, there is enjoyment, there is fun, there is leisure, there is everything that we as the youth we require. For example, with constructing just many things like a homestead in a small area, cooking that tea within 20 minutes, 1 meter raised from the ground, that without ash falling down or any charcoal. Seriously, it was fun, though it was like a test, but it was fun to us. We seriously enjoyed. So those who stayed there, they missed a lot. I encourage them to dearly participate in these things when the next year comes. Yes. Arikugamba nk'omugyenyi mukuru, hanyuma y'okumara kurambura ebintu by'abasikauti babire bakozire aha kishaayi kya Kabirizi, Kamishona wa Paramenti, Hon. Bakamupurira Mbabazi Prossy Begumisa, kandi ari omuny'ishengyero wa Rubanda District, ayegire abasikauti okubaasa kuba eky'okureeberaho bahika omuuka. Akampurira agize ngu akiriyo aronda ekintu kyona ekyakubaasa kureetera amashomero ga disiturikiti ya Rubanda goona hamwe okubaasa kubareetera abantu b'okubashomesa okuruga omu ofiisi z'ahaiguru. Ayongyire ku butashemererwa aha beegi abaine enteekateeka y'okugira ngu tibahike bisayansa, kureka abaase kubeehanangiriza okubaasa kutamu amaani n'akaire omu bisayansa. Ayongyire ajumire abashaija abarikwiha abaana omu mashomero ngu barikuza kubataasa. Ebi naareeba aha, and I want to kindly request you ngu mugumizemu, be examples wherever you go. N'obu mwogaruka muuka, mube ba examples nungi. Headmaster, eki nenda kukibataho nka challenge. Nandabashaba mu inviting amashomero goona come next year. Then we shall start inviting General Katumba to come and be with us. Asante sana. Ntwire ndenda ekintu ekira uniting amashomero ga Rubanda goona. Ntwire ndakyenda, nandenda kugira, nankyateekateekaga ndagira nti oba tuteho oba competitions z'okweshongora, oba tuteho enki. Mbwenu I was sitting down, nyowe buri izooba ndarara ndapulaningira Rubanda. Konka nandikuronda ekintu ekirabaasa kuunitinga amashomero goona, tukagambaho n'abaana, ndetire different people because other people will not be able kutambura amashomero goona. But once twagira activity nk'egi ey'aba scouts, turaza kwija ekishaaha tukiijuza amashomero, turabaasa n'okuronda ekindi kishaaha kihango. Konka tukiijuza amashomero goona, turete different people kwija kugamba n'abaana. Do not look at me okagira oti I want to be Prossy. Because the Prossy you're seeing here is a different Prossy from 2011. Now, ekigambo eki nenda kubagambira n'eki. Buri muntu weena ou orabugana ari gye mu nsi omu, reka kwegomba ou waabugana eriizooba oku wandeeba hanu. Manya ei arugire. Appreciate where I started from. Waaba orenda kuba Prossy ow'eriizooba, manza waabuuza Prossy akatandika ata? Who is the Prossy I am seeing here today? Always appreciate my story, ei ndugire, so that you can be the Prossy before me. Orabaasa kuba head wa family in only one way, once you become educated, once you focus in life. Murekyere aho kugira manya naazire aha ishomero bigumire, abazaire bamwe barangambiraga ngu abaana ahi nibo barangaga kwega, ku turagyezaho bakaba aribo bayanga kwega. Nyabura ensi ei turikuzamu egumire nyensakare. Ebi bibira by'abazaire banyu murenda kubigabana byona bihweho. Ahabw'okuba itwe mu Rubanda turenzarira. Please, abaana b'obwojo, love to work, but love to study. Easy come, easy go. Abaana bato boona barugire mu ishomero by that time baraza kushara embaaho, ahabw'okuba nyowe embaaho nzikuriiremu, waabaronda hati tiwoobabona. Kandi ndahurira ngu abarasinga murirukira mu mbaaho, muze kushara, muze kunanka kuba abasaramara. Egyo mbeera eriyo ku egumire ku naagikorireho, ku naaziireyo. Tindamanya eki muraba murikwirukangira really, oyange kwega ngu orikuza kuronda sente. So. Ahabwa Ruri Impact TV, ndi Byamukama Albino omuri.